Hello doll rock ang norni bagai tagai sakatal video tui pika night tong din norok an video no paithak jora tui tai je ana channel la subscribe khlaya korok please kicha thangai subscribe khlai ready acha khub tong thok laijak haita bri rok तुम्हें शर्म है कुछ शर्म हया है naila salani makhang tei salaman lia haita tong thong nani bagai naro yang salakha ram nang suk tong kha tipra sa bari mak tham bai ma masau hnai कितनी गहरी दोस्ती है इन दोनों naila salalup sa bro yak rejak yang beri rok tewa ram nang sai tong tong khata betul beri rok norok abo tong tipra sa sala rok norok no satisfy khai me haja yang khe tong tong mani toreng laijak yang video ti sana ke ti chawi viral khai dong asala ba kem no se ya kaya le masa kopro moi tong tap kha yang kinani berinya kopram jau khata asala no tam khanya nang sa jaman iko haike langta khai ki krok te wa dai bokhok te ti khlawi khasi chonna nango haya khe iko haike langta khai yakung yak khawai bina tolani o 10 kg pathor khasi rena nango Amti beri rong na skalo badum hawi haike photo boi post khane rok borok no bo iko haike langda khai bu phango khawi ki krok basam ka safrang na nau Amti beri rong no tipra soba injagi beri rong no dunian jotun se kotor thalik na haroi iko amse kotor bai dawoi phatri na nau apur se saimana na wan sorok bai toreng ke bahari asuk tong thok mani awan saya cover masadi at least tangjak na role ban jiwana खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय